Tini DBU raadooneeti. Tini DBU raadoonenni sajjiina honsikkinke qixxaawooti. Many members of Yorkshire's African and Arab communities say they're angry at government plans to ban a plant they've chewed socially for hundreds of years. Now, from next Tuesday, the substance known as khat will become a controlled class C drug. القات ممنوع حاليا في كافة بلدان شمال أوروبا وفي بلدان أخرى مثل الولايات المتحدة. وتقول الحكومة البريطانية إنها تتخوف من أن تصبح البلاد مركزا لتجارة القات وتصديره إلى أوروبا، وتتخوف أيضا من مضار القات على الصحة والمجتمع. ከፍተኛ የዑለሞች ጉባኤ መዲና ላይ ስብሰባ ተደርጎ በዓለም አቀፍ ደረጃ ዑለሞች ተጠርተው የጋራ መግለጫ ወጥቶበታል። በነገራችን ላይ ጫት ያለው በየመንና በሀበሻ ሀገር ብቻ ነው። ግን ጉዳትና ጥቅሙን ጥናት አድርገው ብዙ ባለሙያዎች ታቀረቡና ተተገመገመ በኋላ በኮንፈረንስ ጎጅ ነው እና እንዲያውም ታደንዛዥ ዕፅ ይቆጠራል በሚል የዓለም አቀፍ ዑለሞች በተሰበሰቡበት የጋራ መግለጫ ወጥቶበታል ማለት ነው። እሺ gudaatise giddonni mitte rosu daafira ane ledo rossannori xaa geeshsha baacho iillitinohuri qama''akkireeti. Ane gede caate wodhitaari lamente boqora wodhitaari xaa geeshsha mine noo gedeeti afeemmohu. Alamete aana lamu coyi tikikkile afoommohu isiliminnu halaale ikkinotanna caate gudda''ata afoommo. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجع وكل إلى الله المهيمن يرجع. ضع الكف في كف إلى الله سيرنا، ضع الكف في كف إلى الله سيرنا، فليس لنا فيما سوى الله مطمع، فليس لنا فيما سوى الله مطمع. نحث الخطى بجدة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومرضع. إذا ما أنجح الله بدنيا قارورة فقلبك بالحب شغوف مولع. نحث الخطى بحبة ومحبة إلى جنة فيها مصرف ومرضع. إذا ما أنجح الله بدنيا غرورة فقلبك بالأخرى شغوف مولع. فلا أنت إلا قدوة ومواعظ، فما أنت إلا قدوة ومواعظ، توالى بها ذكر وتوب وأدمع، توالى بها ذكر وتوب وأدمع. شغلنا بآية النعيم كأننا نراها أعز الله فيها ونجمع. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Keerella keeshitinoonni baxamaano DBO raadoone macciishshaan. Allaha keeri rahmatisinna eltosi ki'ne ledo ikko yinanni techon Allaha fajjonni sajjiina honsikki DBO raadoonete qixxaawonni xaandoommo. Baxamaano macciishshaanonke techoonketi baxxitino qixxaawo kalqete deerrinni caate iillishshanni noo gawajjonna gobbubba adhitanni noo qaafo yitannote. Qixxaawo dayirekte assate Jaafar Tunsiisihu, tekinikete ogimmara Mushtaaq Umeruhunna qixxaawubba massagate ledo'ne keeshsheemmohu ani Muhabbi Huseenihu. Ki'neno qixxaawubbanke goofimarchi geeshsha harunsitinayinke gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Keerella keeshshitinoonni baxamaano DBO raadoone macciishshaan. DBU sajjiina honsikki raadoonete qixxaawonni lamalate odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo ani Muhabbi Huseenihu keeshshe. Odoote qara qara umo. Saudi Arabiyu mangiste gobbansa seeru gobbaanni ikkitino daramaanonni co'isate maarote lallawo lallabbinonna lallawu noonsa barri geeshsha calla keeshshannoha ikkino gede Saudi Arabiyu daramaanote hajo ministeere borro mini xawaasi. Saudi Arabiyu giddo Riyaadi katamira kalqete deerrinni gamba yitino ulamaooti yanna lainohunni sayissino sokkanni Isliminnunna bararraassa woy shibbirete mereero mittu dani xaadooshshi nookkitanna hattono ISIS yinanni gaamo lede wolootuno isliminnu isliminnu su'minni gaance kalaqqanno mannooti isliminanna muslimoota riqibbannokkirenna isliminna xursiisate yine kalanqoonni gaamo ikkitino gede xawissinota ledeno Muslimootu daga tenne hajora macca kayisa agurte annu annunkunni meessasi maatesinna gobbasi tenne gaancenni agarate xa'mamaanchimma noonsa gede kalqete deerrinni jajjabbu fayyimmate ogeeyye caate qama'anno mannootinni sa'e caate qama'anno mannootinni ilantanno qaaqquullira fayyimmate qarri iillannonsa gede sayissino sokka Awuroppunna Ameeriku gobbubba caate gobbansa e'annokki gede hooltinonna caate amade leellihurano 14 diri kotottote usurinni qorichinshanni seera paarlaamu yoonni kaajjishshinota Saudi Arabiyaho Madiinate giddo assinoonni caatete gawajjo lainohunni ulamaa'ootu sumuu yitino bixxillubba ayirrad Sheek Seyid Ahmed Musxafinni sa'ino sokka Sidaami Muslimi wedelli caatete aana noonsa laooshshenna heeshshonsa giddo caate iillishshinonsa gawajjo hattono caate lainohunni sayissino sokkaati. Odoo tittirotenni shiqqanno. Saudi Arabiyu mangiste gobbansa seeru gobbaanni ikkitino daramaanonni co'isate Maarote lallawo lallabbinonna lallawo noonsa barri geeshsha calla keeshshannoha ikkino gede Saudi Arabiyu daramaanote hajo ministeere borro mini xawassino. Saudi Arabiyu mangiste maarote lallawa lainohunni ayirradu daallasu ragiraanchi riqiwaanchu ministeerichi daramaanote hajo ministeere borro minira sayisino sokka Saudi Arabiyu giddo daramaanote seeri gobbaanni heedhannore Iqaamu woy Saudi Arabiyu giddo hee'rate fajjo noonsakkire loosaasinensawiinni ba'e heedhannorenna seeriweelo Saudi Arabiyu gobba e'inore la'annote. Maarote lallawi waajjuullu kiironni ba'reessa lemiina honse lame kumenna tonaa lamala ilamate dirinni hanafe sasu agani geeshsha keeshshannoha ikkanna tenne uyinoonni yanna giddo gobba agure fulannohura aye dani qorichino hee'rannokkita daramaanote ministeere borro mini xawaassi. Lexxino xawishshinni aleenni yaamanturi seeriweelo Saudi Arabiyu gobba giddo heedhanno aye gobba qansootino gobba agurte fultanno yannara angansa ashaara uyitannokkitanna wole yannarano loosoho daaetenna hajjenna umura assate Saudi Arabiyu gobba seerunni wirro higge daa dandiitannota borrote mini lede xawisino. Awuroppunna Ameeriku gobbubba caate gobbansa e'annokki gede hooltinonna caate amade leellihurano 14 diri kotottote usurinni qorichinshanni seera paarlaamu yoonni kaajjishi. BBC Ingilizenyu odoote mereershi xawisinohu Many members of Yorkshire's African and Arab communities say they're angry at government plans to ban a plant they've chewed socially for hundreds of years. Now, from next Tuesday, the substance known as khat will become a control class C drug. The government says it's only falling into line with other countries in Europe, which have already put a ban in place. In a moment, we'll hear from a Home Office minister, but first, Shamil Masri has this. At weekends, members of Sheffield's Yemeni community gather to socialise. For hundreds of years, this has been the cultural practice for many people from Arabic and East African countries. The plant, known as khat, is used in social circles. When chewed, it gives a similar effect to a mild amphetamine. If you're caught chewing khat and or in possession of a small amount, the police are likely to give a verbal warning. Each time an individual is caught, the severity of their punishment is likely to increase from a £60 fine to a court referral. And in extreme cases, if individuals are found to be attempting to supply large quantities of the plant, The maximum penalty is up to 14 years in prison. Shamir Masri, BBC Look North, Sheffield. Yemenetenna Soojjaati Afrikira loosantanno daga budunni ittanni keeshshitinotinna ashshagante Awuroppa soamantannoti caatete haqqicho dagatennimmate hattono keeraanchimmate gawajjo iillishshannota buunxoonnihura Awuroppu gobbubba e'annokki gede hoolloonni. Gibbe gobbubba eessitannoriranna caate ittannorira 14 diri geeshshi kaajjado usurinni qorichishantanno gede Biritaaniyu mangistenni konni albaanni fultino higge loosu aana hossanno gede xawo assitino. Wole BBC Arabinyu odoonni القات الذي يحتوي على منشطات ذهنية تزيد من حالة النشاط. تناول القات مشهور في شرق إفريقيا وجنوب غرب شبه الجزيرة العربية. أما في أوروبا فهو مستخدم في بلدان شرقي القارة، وهو يعتبر تجارة ضخمة في المملكة المتحدة، ويستورد بكميات تبلغ 21 مليون دولار سنويا. ولكن هناك شكوك حول مضار تناول القات على الصحة وعلى المجتمع. إذا سمحت للناس بتناول القات الذي يدفع الناس إلى الجنون فسيصبحون عرضة للمخاطر على الشوارع. القات ممنوع حاليا في كافة بلدان شمال أوروبا وفي بلدان أخرى مثل الولايات المتحدة. وتقول الحكومة البريطانية إنها تتخوف من أن تصبح البلاد مركزا لتجارة القات وتصديره إلى أوروبا، وتتخوف أيضا من مضار القات على الصحة والمجتمع. السويد منعته منذ 20 عاما، ولكن لا يزال 30% من الصوماليين يتناولونه. هذه العادة الشهيرة هنا تعد جناية في بعض الدول الأوروبية، وغرامة اقتناء القات بكميات كبيرة قد تصل إلى الحبس لمدة 14 عاما. Caate sammicho iibbabbishshe kakkaooshshe leddannote. Tenne caate ita Afriku buudiranna wodiidi Arabete giddichora afantinote. Kayinnilla Awuroppaho Soojjaati Ahagurete qarqartora hoolantinote. Kayinnilla Awuroppaho Soojjaati Ahagurete qarqartora horonsi'nannita ikkite UK woy Biritaaniyaho lowo daddalu loosi gede assine la'nannite. Dirunni 21 miiliyoone doolaare eo afisiissannote. Kayinnilla tenne caate ittanno dagara keeraanchimmansara qarru qarra iillishshanno. Mannu caate itara aguriro duucha manna macharaarsiteenna doogote aana qarru iillannonsa. Tenne yannara Biritaaniyahonna wodiidi Awuroppira horontanni hoolantinote. Wole gobbarano USA woy Ameerikaho hoolantinote. Chayinu lemuu diri albaanni hanafe qama'nannita hoolino. Kayinnilla xibbunni sajjoo anga ikkitannotinna gobbate giddo heedhanno Sumaalooti maaxxe qama'anni no. Tini hajono duucha Awuroppu gobbubbara jaddo ikkite keeshshitino. Tenne jaddonni kaffallannihu lowo woxu qorichinni kayise 14 diri usuri geeshshaati. Ayirraddu macciishshaanonke, tini aleenni caate e'annota hooltanno gobbubba duuchare loosate fajjitannoreeti. Lawishshaho agatto, soorronna wolereno kore lawinore. Kayinnilla agatto wolootu coyibbano caatete geeshsha gawajjitawokki daafira caate gobbansa e'annota hoo'litanniiti noohu. إلى الله سرنا والجنان مرادنا، وكل إلى الله المهيمن يرجع. إلى الله، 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 إلى الله سرنا والجنان مرادنا، وكل إلى الله المهيمن يرجع. Saudi Arabiyaho Madiinate giddo assinoonni caatete gawajjo lainohunni ulamaa'ootu sumuu yitino bixxillubba ayirradu Sheek Seyid Ahmed Musxafinni sa'ino sokka. ከፍተኛ የዑለሞች ጉባኤ መዲና ላይ ስብሰባ ተደርጎ በዓለም አቀፍ ደረጃ ዑለሞች ተጠርተው የጋራ መግለጫ ወጥቶበታል። በነገራችን ላይ ጫት ያለው በየመንና በሀበሻ ሀገር ብቻ ነው። ግን ጉዳትና ጥቅሙን ጥናት አድርገው ብዙ ባለሙያዎች ታቀረቡና ተተገመገመ በኋላ በኮንፈረንስ ጎጅ ነው እና እንዲያውም ከአደንዛዥ እጽ ይቆጠራል በሚል የዓለም አቀፍ ዑለሞች በተሰበሰቡበት የጋራ መግለጫ ወጥቶበታል ማለት ነው። ስለዚህ እኛ የተናጠል ፈትዋ አያስፈልግም። ዓለም አቀፍ ዑለሞች በጋራ ጎጅ ነውና አስፈላጊ አይደለም እስካሉ ድረስ ያንን ፈትዋ መቀበል ግድ ነው፣ ሙስሊም የተባለ ሁሉ ማለት ነው። ከዚህ በመነሳት ጎጅነቱ የተረጋገጠ ነው፣ ጥቅም ደግሞ ምንም እንደሌለው ታውቋል። በዛም ላይ ደግሞ ዑለሞች ባለሙያዎችን ዶክተሮችን ጥናት እንዲያደርጉ ታደረጉ በኋላ በመጨረሻ ሪፖርት ቀርቦ ተተገመገመ በኋላ ሌላው በሙሉ ጫት አስፈላጊ አይደለም፣ አደንዛዥ እጽ ከሚባሉት አንዱ ነው በሚል ተወስኖበታል ማለት ነው። Saudi Arabiyaho Madinate alamete olamaooti gamba yite mittimmate gumulote qaalensa uytino. Coyinke aana caate afantannohu Yemenetenna Hawashu woy Itophiyunna Sumaalete gobbara callaati. Duuchu egennaammi seedu diri xiinxallo assite abbitino guma hasaambihu gedensaanni olamaootu woy diinete egennaammi mittimmatenni caatete gawajjo sumuu yitino. Konnirano ninke baxxitino fatuwa woy baxxitino yoo dihasiissannonke. Alamete olamaooti sumuu yitino hajo muslimu baali adhe loosu aana hosiisa gidde ikkitanno. Gobbanke olamaooti giddonni mitu caatete gadenni amadantino daafira halaale coyi'ra qarrissansara dandiitanno. Ikkirono kalqenke woy alamenke olamaooti sumuu yitino coyira woy sumuu yitino coye loosu aana hosiisa gidde ikkitannonke. ስለዚህ ጫት ጥቅም የለውም። እነሱ ራሳቸው ቃሚዎቹ ቢጠየቁ እዚህ ግባ የሚባል ጥቅም የለውም። ጉዳቱ ግን መዓት ነው። ስለዚህ በሸሪዓ ሕግ ደግሞ ሁልጊዜ ጥቅም የሌለውና ጉዳት መኖሩ የታወቀ ነገር ሁሉ ክልክል ነው ማለት ነው። ጉዳቱ ሁለገብ ነው። የጫት ጉዳት አንደኛ በጤንነት ላይ ጠንቅ ነው። ጫት የሚቅሙ ሰዎች ለተለያየ በሽታ በቀላሉ ይጋለጣሉ። ሁለተኛ ስንፍናን ያስተምራል። እሱን መቃም የለመደ ሰው ሁልጊዜ በየቀኑ ተወሰነ ጊዜ ስራ መፍታቱ አይቀርም። አንዳንዶቹ ጭራሹን እሱን እንደ ስራ አድርገው የሚቀመጡም አሉ ማለት ነው። ሶስተኛ የኢኮኖሚ ጠንቅ ነው። ሰዎች በአሁኑ ጊዜ ኑሮ ውድ ነው። የሚበሉት የሚጠጡት አጥቶ ለልጆች አስፈላጊውን ነገር መግዛት የማይችሉ ሰዎች ሁሉ የዛ ሱስ ያለባቸው ሁሉ እንደምንም ተጣጥረው ያገኟትን ገንዘብ ለጫት ነው የሚያውሏት ማለት ነው። እና እዛ ላይ ደግሞ ያው ጥርስን ያበላሻል። እንዲሁም ደግሞ የሴትና የወንድ ግንኙነትንም ያሰናክላል፣ ስሜትን ይገላል፣ በትዳር ላይ ተጽዕኖ ያደርጋል ማለት ነው። እነዚህ ሁሉ የተረጋገጡ ተጨባጭ ችግሮች ናቸው ማለት ነው። Caatete horo noosekkitanna duucha gawajjo noota qama'annori nafa kultanno halaaleeti. Shari'inke higgenni horo aannokkirenna duucha yannara qarra kalaqannore horonsira hoolantinote. Caatete gawajjo batinyete. Keeraanchimmate aana lowo qarra kalaqqannonna babbaxxino dhibbira sayisse uyitanno, cee'ma rosiissanno. Duucha yannara caate qama'anno mannooti barru baala looso tirte ofollansa digattannote. Mitootu isinni caate umose looso assidhe heedhanno. Sayikkihunni woxu womaashshu qarra abbitanno. Tenne yannara heeshsho woy baaluri wuddete. Itanno agannore afi'rinokki afidhinokkiri qaaqquullinsara hasiisannore hidha dandiitannokkiri qaaqquullinsara hasiisannore hidha dandiitannokkiri ikkituta ikkite caate hidhitanno. Caate hinkono guddanno. Kooteete xaadooshshinni hooltanno. Yorto shitanno yaano galtuu mereero qarra kalaqqanno. Kuri baalu Buuxantino qarrubbaati. Wolu Faransayete odoote mereershinni to Community Drug and Alcohol Support Service. Good evening. Good evening. Let's start off by talking a little bit about CAT, because there could be a lot of people watching this evening that have never heard of it. Give us an idea of how dangerous this substance can be. Well, khat can be dangerous when abused. There are some people that chew khat that have been chewing it all their lives, and it hasn't affected them in any way. They hold down a job and they live a perfectly normal life. And there are some people who get addicted to it, and it ruins their lives. They can't get a job, they can't go out in the community to, you know, their hygiene goes down, they get ulcers. Caate qama'anno mannooti duucha doogonni gawajjantanno. Hakkurinnino heeshshonsa aana loosi weelatenni, mittimmansa aana, sammichinsaranna woluno kore lawinori aana qarru iillanno. Ledeno wolu Faransayete odoote mereershi xawisinohu caatetenni babbaxxitino agatto loonsanni gedeeti. He was the man with a dream which turned into reality. His first product was the Miraa wine. Yes, a wine made from khat, a wine with 10% alcohol content, and one which has mesmerized many. His other product is juice. Likely to buy this and take on their way home. The wines, these are the alcoholic beverages. They'll get you drunk. But for the juices, they are the soft drinks or the non-alcoholic beverages. They'll give you that kick. But the good thing about this product is that, okay, you'll get that miraa kick, but you still enjoy your sleep. As if that is not enough, Kevin Tiga, the man behind this innovation, has ensured that you have a taste of khat in yogurt with miraa flavor. And you can also buy jam, which is khat flavored. Miriyaa weyne yinanniti dimbissannoti loosantanno. Ee, tini miriyaa weyne loosantannohu caatetenniiti. Iseno giddose 10 anga alkoole amaddinote. Wole caatetenni loosantannoti juuse woy huuncatto miriyaaza yinanni agattooti. Kalqete deerrinni jajjabbu fayyimmate ogeeyye caate qama'anno mannootinni sa'e caate qama'anno mannootinni ilantanno qaaqquullira fayyimmate qarri iillannonsa gede sayissino sokka. Fayyimmate xiinxallaanchi Piroofeeser Kaaliidi togo yaanno. عندما يلد الجنين هذا أو الطفل الصغير يعتقد أنه هو كويس جدا، هو كويس 100%، لكن السموم اللي كانت متراكمة في جسم أمه والتغيرات الوراثية اللي بدأت يسببها القات والشمة أو السيجارة تؤثر على الجينات الوراثية في الأم، ومن ثم هذه الجينات تبدأ يتأثر فيها الجنين، ولا تظهر على الجنين إلا بعد عشرات السنين، ثم بعد 15، بعد 20، بعد 30 سنة يصاب الولد هذا بمرض أو البنت هذه بمرض، وهو السبب هنا. لنفرض لم يصاب، بس التغير الجيني موجود فيه، وهو ينقل الشفرة الوراثية اللي أخذها من أمه إلى أولاده، فربما تظهر في الأحفاد. لهذا السبب هذه من الأشياء الخطيرة جدا، والتي إذا ما فكرت الأم هذه أن تكون حامل في يوم ما يجب أن تتقي الله، ويجب أن تحاسب على هذا الطفل، حتى نستطيع أن نقول أنه في جيل معانا سليم ومتعافي، لأنه هي بدون شعور أو بشكل غير مباشر تسمم ابنها الذي لم تظهر عليه الرغبة، تظهر في أحفادها، وهي في الأخير مسؤولة. Caate qama'anno amanni ilamino qaaqqi ilamanno yannara keeraancho lawara dandaanno. Kayinnilla amatewiinni adhinoti caatete gawajjo lexxitanni lexxitanni 10nni 15 lemuu dirinni qaaqqu xissamanni haranno. Kunnirano barrunni mitto barra assire ileemma yitanno beettonna ileemma yitanno mancho qaaqqise daafira Allaha waajja hasiissawose. Yaano caate agura hasiissawose Allaha waajjite. Korkaatuno qaaqqose agadha hasiissannose daafiraati. Ikka hoogiro kayinni ise xa'mamaanchote. نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب من وريد القلب تروي عند من كل الهضاب، عند من كل الهضاب، في ظليل للطائر تحت رايات العقاب. جاش في صدري لهيب واجل يوم اضطراب، في صرير للطوارم تحت رايات العقاب. جاش في صدري لهيب واجل يوم اضطراب، واجل يوم اضطراب. نطع الله وجوها لم تزل مثل السحاب، من وريد القلب تروي عندما كل الهضاب. نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب، من وريد القلب تروي عندما كل الهضاب. Ayirraddu fiixa'ya, caatete coyi'nanni woyite duuchu mannira baxisa hoogara dandaanno. Duuchu manni macca horonta dassi ditanno. Korkaatuno inte ange mi'nine ille cirre hee'noommohu caatetenniiti. Koye ikkino daafira ise su'mi kaasa dibanxeemmo yaanno manniiti bati'rinohu. Ikkina ane xa'mo, ate ita, ate aga, ate mi'na, ate ciira, Ameeriku tee roortawo, Ameeriku ilay, Ameeriku ciiray, Ameeriku lophay, Ameeriku mi'nay roortawo, ate ila, ate ooso, ate mini, aterichi Awuroppuyi, Iisiyunni, Awustiraaliyu woyyaa? Ishshi ikkina Ameeriku lophiyo, Awustiraaliyu, teo la'neemmo gobba dureettete yineemmoti alamenketi Chayinu, Jarmane, Jaappaane, wolootu gobbubbano lophitehu caateteeti, caate losseeti lophitehu. Oosonsa insatino ninke caate, ninke ooso caatete lophiteyote woroonnitino, ninke mini woroonnitino. Hiissine ka'neentinni hendeeti caate hoogguro hee'ra dandiineemmo. Heeshshonke ninkete haanja darchi woroonni callaati noohu. Indoom oosonke horo uyinoommota agurreenna. Me''e manchooti caatete korkaati oosichosi hoogehu? Me''e manchooti caatete korkaatinni saadasi hoogehu, loososi hoogehu, lophosi hoogehu me''e manchooti? Lawishsha assine adhinummoro caaticho haare daye maraqqansiise hasaawise manna hirawo dallaali, manna daddalawo dallaali daye oosonke hoogisiisonkehu me''e mannaati? Galteki hoogisiisonkehu me''e mannaati? Hatte gobbara togo togoori no, hatte gobbara togo togo loonse lophine hee'noyi, aganunni tonne kume afi'nanni, aganu tonaa onte tonaa onte kume tonne kume afi'nanni, isi hare mayira dafi'rawo? Mayiraati atera daye kaentinni caaticho hare daye kae dallaala hehunna sabbaka hehu? Koye korkaatinni fulteo qaaqquulli me''e gobbaraati saqaayya no? Me''e gobbara qaale egenteyokkiri marte hakkiicho loosu togoo gari harinoyikkiri doogote fushshine Suudaanete qarrantaari, Yemenete qarrantaari, Saudira qarrantaari, me''e gobbaraati roduuwinke qarrantayi no? Hakkiicho qarrante sokkiyo saante manni mina fiite sokkiyo saante indoon kulate kabbadaw looso loosse sokkiyo saantenni me''e annuwaati caate qama'e gudde sonkiha caatete goofiyo sonkihunni goco gorine doayya assinoyi mamiicho la noo saante so isi hiitto ikkine sonkay saante me''e mannaati galtensa oosonsa badde kaentinni sokke sonkoyihuno loosu aana hosikkinni caatete aana goofanna woy qa oosonsa rosoho dikkiteyo lophote dikkiteyo hadheyo saante woxu aana dossiyo me''e mannaati qarramayi no? Heda dasiissanke. Caate nookkiha lopho didandiineemmo yinummoha ikkiro alamete ninke hiikko hee'noommo? Alamenkera lowiddaanna buxane gobbaati yinanniti Yemene. Yemene, Sumaalenna Itophiyaho. Caate qama'antawo gobbaati. Caate loosantawo gobbaati. Caate loosantawo gobba qaaqquullinsara duushshite itisa didandiitino. Mayiraati? Loossawokki, rossawokki, haarore kalaqa dandiitawokki daafira. Mayira dibuunxeemmo? Mayira dihendeemmo? Aleenni macciishshitiniti baalunku BBCnni, olomaaootunni, egennaammunni xiinxallo assitiyori baalunku macciishshitiniri baalanti caatete gawajjo konneeti yine kullayikki deerraati. Konneeti yine kulle dandiinayikki deerraati. Fayyimmayita, manchu heeshshota, woxu wolqayita, womaashshuyita, minita babbaxxinota macciishshitino. Techo gobbankera lamalawo kumi macharaarami borreessaminohu no mangistete kultawo gari lamalawo kumi macharaarami borreessaminohu. Kuriuu mannooti Amaanueeli Sammote Hospiitaalenna wole babbaxxitino hospiitaalera dhimmansa harunsitayi leeltawo mannootaatinna duuchunku yaa dandiinanni caate qama'awo mannootaati. Lamalawo kume yineemmo woyte lamala miiliyeene macharaaraammi minu tuqu kiironsa borreessamikki no. Hay kulle ani xa'mo batisummo xaano lede xa'meemmote. Techo mittu manchi techo qamai hashsha aanase gale soodo gode Loosicho loososi agure oososi agure lopho ga'ara yaannota assawa agure hakkiicho hee're isinni dhibbu aana uwe hakkiinni akka'maare hooge qarrame hakkiino saeenna babbaxxewo bayichira hee're qarri aana hee're ga'ano isooti barrano isooti daanno dirono isooti ko'o dirono isooti du'aayyasano hakkiicho dama tini keeraancho sammooti hiittee amma'nooti teera hajajjaoti togo assi togo gari heerita hajajja hiittee amma'nooti Allah subhanahu wa ta'ala ninke yinonke barra loosi'ne hashsha fooliishshidheeti Rasuul sallallahu alaihi wasallam ishaa'ete gedensaanni ofollaakkitaati macciishshine ha'noommo ishaa'ete agadihu gedensaanni raahee goxawo kuni sunnaho ninke rosiinsoonkehu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rosiinsoonkeeti Allah subhanahu wa ta'ala yinonkehu waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha hashsha fooliishshi'nayiha loosi'nayiha diwaha assoommo uddano assoommooti yino barra kayinni heeshshote ikkaore lophote ikkaore albillittete ikkaore loosi'ne ka'neentinni meessa dandiinayiha maashaati assoommo yino hakkii saeenna ninkera fooliishshote barri dinonke musliimoota juma'u fooliishshote barra dikkino loosi'neemmo barraati wolootu yitaa gede ninke sambata fooliishshote juma'a fooliishshote ne Allah subhanahu wa ta'ala hajajinke woyte mayyino fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah salatu gofir salata sagandihu juma'a sagandihu gedensaanni juma'u barra nafa salata sagaddinono salatu goofiya ikkiro baattote fincamme Allahu uno'ne eltonni hasidhe loosidhe fincantine loosidhe hasidhe Allah elto xinqidhe yiinonke ikkina diofoltine du'aayedo ofoltine tiyo juma'aho tiyo sambataho tiyo qidaamete tinay looso'ne agurre diinonke Rasulullah sallam rosiisinke woyten ummasi rosiisi woyteno mayyino wa'mal liakhirataka ka'annaka tamuutu gadan aakirakki heeshshora ga'a reyaattohu gede ikkite loosi eembarri barru noohekkihu gede ikkite ibaada loosiri danchumma assiri qarraminoha kaa'li dhiwaminoha iilli xa'mi yii kayinnilla duniyakki daafira naa yii wa'mal liduniyaaka ka'annaka ta'iishu abada Duniyate daafira kayinni tee heeshshote daafira hegere geeshsha horontanni reyaattokki manchi gede ikkite loosiri yii Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Ninke ajanjammo togooti. Ronse oosonke rosiisi'nammora dancha inte danchare loonsammoraati. Wole bayichono Allah subhanahu wa ta'ala yaannonkehu ya ayyuha rusulu kulu min xayyibaati ma razaqnaakum wa'malu saaliha. Rasuloota hatte yannara hajajo hanafa ikkiro ninkeno ledooti. Dancha danchare itte danchummano loosseeti yinonkehu. Kayi ninke abbine busha heeshsho busha gede ikkineemmohu mayiraatiyya? Allah subhanahu wa ta'ala danchare hooleyori hiikkoyeti? Danchare hiikkoye hooleyonke? Lowoha indoomi duuchare ninkera kalaqehu danchareeti inteemmore, angeemmore, la'neemmore heeshshonke dancha danchare kalaqeyonke. Kayinni bushareetina xooqqeenonkehu shiimareeti. Agatto intayri giddo shiima maada coyibbaati agurreenonkehu mayiraati koye agura dandaa hongeemmo? نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب من وريد القلب تروي عند من كل الهضاب عند من كل الهضاب في طريق للصائم تحت رايات العقاب جاش في صدري لهيب وافر يوم الضراب Sidaami Muslimi wedelli caatete aana noonsa laooshshenna heeshshonsa giddo caate iillishshinonsa gawajjo hattono caate lainohunni sayissino sokkaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rodii eetotti. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Keerela nootto? الحمد لله كيف سلامتك Sidaami qooxeessi giddo caate manninkera eote buichootino hattono haammatu manni caate qama'awo gedeeti egennantinohuna ate olliikkira woy qarqartokkira mannu caate qama'anso hiittooti? Qama'anno mannu qama'ano mannu lowohu qama'ano qaaqquno qaaqquno qama'a lowohuno woxxaatino qama'a mitu manni caate godda'anno yaanno mitu digodda'anno yaanno hakkiinni hiitto ikkite digodda'anno yineenna godda'anno inte qama'no digodda'annona intikki qama'no caate godda'anno yiteenna inde mitu manni afiro egenno afirinohu caate cinaha godda'anno yaa heerenni gudaate sakkare xaqqa'mahu nish Jazakallahu khairan. Ishi mannu hatto ikkina atis konni albaanni caate qama'aa keeshshoottonso hiittooti? Ee qama'a keeshshoommo. Qama keeshshoommohuno mannu yaani hosatto hoshshaati ate hasiisatto yaani qama''atto gede hasiisanno mannu mitte hosatto manni yaani qama''atto gede hasiisanno yaani wole hadhe hosatto dino wo'mu qama''a daafira yaani qama''atella mitte. Ishi hatte qama''a keeshshitto yannara caatete afi'rootto horo maati? Gudaate xiqime diafi'roommo. Lawishshaho gudaatu lawishshi maati? Hanni lawishshaho mito lame sase gudaate kiiri. Calla hashsha ofolle galeemmo yaani soodo sube hashshi honse saate geeshsha hakki soodo ቢያንስ ዙረት geya goxeemmo mannu mitu loosira fulaa wote ani gana hashshi zuurete geya goxoommo hakki zuurete kae xaano caate qamaeemmo xiqime mittu dino. Ishi ikonoomekki aanas mageeshshi gawajjo iillishshino yite hedatto? Geeshshaati yeemmokki gawajjo. Daddaltayanso rossay keeshsho? Rosaa keeshsho. Rosittona caate qama'itto yannara caate qama'attoti rosikkira kaa'litinohe? Mitto kaa'litinoe. Ishi caate qama'awo mannira sayisatto sokka maati woxxaatete? Wallahi caate qama'a ooso mannira sayiseemmo sokka ቢያንስ ninke yannara xa woxxaate du'a assi'neemmotanni mimmitu mimmito du'a assi'neemmotanni lowo yanna guddanno. Ikkino daafira uminsa yannansa xaqqa'mite uminsa xiqime uminsa xaqqa'mite hizbe xaqqantaa gede caate coye raa assite agurte yaani loosirahu looso caate ninke raa assi qamara dineemmo ግን loosirahu loosona qama'a gede qamaate oodissa gede huuccireemmonsa. Oottoe xawishshira addinta galaxxeemmohe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Qarqartokkira mannu caate qama'aanso caatetenni gobbaanni hee'raa mannaati? Ee, lishshi asse qama'a mannu. Ee, qama'anno lowonta qama'a. Ishi atis hatte yannara mannoota hakko ledo qama'ay keeshshitto? Ee, qama'neemmo, qama'neemmo ani jaalla'ya ledo, annuwa'ya, wosiilla'ya, ama'yano mittu gatewo dino gamba yine baalunkuuti qama'neemmo. Mayetino qama'aani? Qama'anno ee, ee, qama'a. Ishi caate qama'ay hatte qartora caate qama'awo manni egennoteno ikko ikonomensanni mannu ledo hee'ratenni noonsa huneeti maricho lawa? Ninke akkawaawera caate qama'anno manni mannuwa fule alba mannu alba fule kaeentinni coora didandaanno ani laoommorichi. Lawishshu gede la'nummoha ikkiro addi addiwa sibsaabaho yinanna qabalete mircu heeraa marichi heeraa koye mannu gamba yaannowa caate qama'a manni lowo geeshsha fule kaeenti hattooricho tasaattafanna danfanni tini kayinni dagoomittete qarra abbitaata lawaae dafo. Jazakallahu khairan akkawaawe'nera ki'ne qooxeessira muslimu mageeshshihu no woxxaate muslimuyti mageeshshiti no? Noolla qama'aanotellano noolla gusamme qama'neemmoreeti yine hee'noommolla. Haammata heedhu roso rossaa? Ee rossaana caatete suuse amaddeennansa dirinsano mito geya marihu gedensa rosono mito geya massituro caatete widi rooreenna roso agurtaalla mite lamala sette massitu gedensa xiibbe agurtaalla roso. Muslimu ooso yuniversitete deerra iillite rossanni nooti dino yaate. Hakkare hari ati hakkare hakku maati yittoro yuniversite yaa yuniversite mayinnite rodoo'ya. Konnirano korkaata ikkiteyooti caatete yine adha dandiinanninso wolu korkaati hee'rara dandaanno? Hige tamaartewori rossewori wole afa dandiitannona ane kayinni ane widoonni caate lowo geeshsha manna hunteyotaati. Hige agurano hoongummoro ikkine hee'nanni hee'noommo gari hige noore halaale coyi'ra hasiissanno. Allah baxo ishi caate qama'a woxxaatirano wona amuwuno qama'ao meentuno labballuno qama'a yoottona haranchu hakkuri'uura sayisatto sokka marichooti? Wallahi ane widoonni ane widoonni Maganu jazakki kaffalohena tenne xa'mo xa'mittoe saatera ani kunni ka'a caate agureemmo yee kaeentinni gumu'le kaoommo saateraati xa'moottoehuna hatti hattee ikkituhu gedensa kunni ka'a noohu mannu baalunku qamaate teenericho woy caaliro agure hoogiha ikkiro kayinni qannase kaeentinni oosono demmo rosaano rosinsa aana jawaata hasiissanno, beeteseweno kaa'la hasiissanno, rosu aana caatete widoodo qannasa hasiissanno yeemmota woreemmo. Jazakallahu khairan oottoe xawishshira DBO raadoone macciishshaano su'mi addinta galaxxeemmohe. Caate atino qama'atto? Qama'eemmo qama'eemmo. Caate qama'e afi'rattoti xiqimetenso woy horotenso gudaatete? Xiqime afi'reemmo yaani keeshshoommo xaa geeshsha noommoti gudaatete aanaati. Caate qama'ay afi'rootto woy caate qama'eenna iillishshehe gudaate marichooti? Gudaate xa'mattoe ikko xiqime xa'mootto roora mikinatum hasafeemmoti Baala gudaate ikkitino daafira xiqime calla hasse kulittoeha ikkiro woyyaaeeti yitayi nootto ayidellem? Ishshi wo'manti gudaatete yinummoha ikkiro gama kulie. Ishshi gudaatete giddonni mitte Rosu daafira ane ledo rossannori xaa geeshsha baacho iillitinohori qama''aakkireeti. Ane gede caate wodhitaari lamente boqora wodhitaari xaa geeshsha mine noo gedeeti afeemmohu. Alamete aana lamu coyi tikikkile afoommohu isiliminnu halaale ikkinotanna caate gudda''ata afoommo. Allahu akbar Allah baxoe እና lowo geeshsha macciishshaminohe gedeeti coyidhanni noottohuna ledde kuliella. Dambete gudaatesiti batidhaho. Ani Gwaaddenyooti'yano caate qama'aare laoommohunni kaeehunni dambeteeti. Koyeno ikkiro afoo fane coyra hogoommohu ane uttoochoge agureemmo yee chaaloommokki daafiraati. Godda''ate afoommo gini chaala didandoommo. Mikinaatumu hoseemmohu baali qama'a gedeereeti. Ane qarraati gini caate busha ikkite afe hee'renni xaa geeshsha raikka hogoommo hoseemmo hogoommo daafiraati. Bexaam loosireemmo Mannu taaleemmoha laweenna loosi'reemmo, tamaareemmo darga diillisheemmo, loosi'reemmo daxxaraqqa'meemmo, birre'yano lowo gudaateeti. Danchu garinni dihajajameemmo, kunino caate tenneeti. Caate qama'nayi kawara caate haja hajjuwaati ha'nayihu, moorrara ha'nayi, noo birrenni bolaale haashi'nayi yanna diheedhawo. Anna nama kaa'linanni yanna diheedhanno, ronsayiti yanna diheedhanno, loosi'nanniti yanna diheedhanno tiitanni noottoe. Kule dafeemmo caateeti, bexaam yidhishiishshawote caateeti. Ishi loworeeti xawisoottoehona Allah naja fushshonke tenne baalunkurina. Sayisatto sokka calla maricho sayisatto? Mannu lowohu caate qama'eeti leellaahu maati haammata woxxaate timirtetenni badhe higgeyo loosuyi badhe higgeyo Sidaami muslimaati yineenna isliminna calla su'maate amande hee'noommo isliminnu mayimma nafu lowo geeshsha caatete kainohunni buunxummokkiiti hee'noommohuna konni mannira sayisatto sokka marichooti? Saseemmo sokka heedhuro tamaarano beetti hiikkiichono hee'riro timirtete daafira jawaato hakkiicho demo xannaeemmona yee kae caate hattee nafa qama'oonke mikinaatu caate qama'anni axanna'nanni timirte caatete mirqaani ba'a wote ba'aata ikkitaahaati lawaaehu silezi alaamu noo manchi timirte timirteteno ikko baalunkurinni mannu taaleemmo yaanno manchi caate qama'akki gede hadarati yeemmohu annuwa beteley annuwa laeehunni mitu mitane afoommo manni hee'ra dandaawona mini giddo galtesira leellishira ho'litaasi geeshshi do'nimma kiisesino ikko gootarisinni leellishira ho'litaasi geeshshi do'nimma gobbate dayinoha caate ha'aribu e'e itte agge yaanni fushsha geeshshita mine tamaarsiisi'ratenna galtesira aate saamunaho aate do'ne hee're ka'iiwira caatete daafira fushshe gudawo daafira lowo gudaate beetesebete aananna ooso mimmitinsara hajajamaakki gedenna mimmitonsa macciishshitaakki gede assissaati caatete. Mikinatum hashsha qama'a galawo barrano te'e loosi'rote aaninni te'e hiranno ama mine qama'aakkiti ise loose qixxeessi koe nooha qixxeessitanno oosichino solanni hajajama giwa haranno togoonni lowo moolleeti daggawo yee kule dafeemmo bexaam gudaatete lowo geeshsha miki kuwe baala yaasi ani cooreemmohu ani xaara chaaloommokki daafira ani ayeti yaani noommo xaatilla agure noommo caate lewuxe abbammo geeshsha dicooreemmo yeeti siraati lowo geeshsha coora giwe noommo. Jazakallahu khairan oottoe xawishshira DBO raadoone macciishshaano su'mi addinta galaxxeemmo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kunni albaanni caatete qamae keeshshoommona gin anjeteeti caate qamaommona gedensaanni gudaatese marammare laummoti wossanantino saate qamaommoti hakku gedensaanni facci asseeti aguroommo. Akkawaawikira mannu haammatu caate qamaa? Bexaam qamaa iso gataahu dino baalunku mitteenni qamaeeti hosaahu qamaeeti galaahu. Ate gedee woxxaate caate qama'aati ledokki keeshshiteyo? Laittoha ikkiha ikkiro ani gateenna anera nafa woriidi shiimmaadda ooso laittoro lamu sasu diri ooso xaa geeshsha hiitto ikkitaati leeltaahu anjete jammarte caate hiiqqidhe ofolte qama'anniiti leeltaahu xaa saate geeshsha. Ishshi caate qama'ayi noona noo heeshshonsa maricho labbahe? Rosuyi lowo daraja iilliteyo, daddalte lowo minna mi'niteyo, ikkonomensa lowo geeshsha ikkiteyonso hiittooti caate qama'aare ikkitu geeshsha huneetinsa maricho lawaho tenne saatera? Huneetinsa horonta mannu hosihomma huneeti hosorono daffa anna anna akabbarra gara daffaho mannu tamaare madaraja iillehoro daffaho horonta kunni gari qama'ate caate hiiqqidhabbite qama'ate hakko godo'la raa ikke hosate ikkina mitte lawuxe mannu magari hosoro nafa daffehoreetina kunni albaanni lowo geeshsha keeshshinummo ani xa laittoha ikkiha ikkiro yawo akka yuniversitete darajaati iille hakkooti noommohuna ane woriidiri alba ledo tamaarra hee'noommori ati aguri caate agurte kae ninke maa roorattoraati yitanna keeshshummo ani agure searummo insa hiikkitu hakkawaro ane ledo rossanni noori facci assite agurtu xaa geeshsha kuneeti caatete aanaati leeltanni no. Ati hatte yannara caate qama'ayi keeshshitto yannara hiittooti xiqimenso gudaate roorteyohaati lawe leellahe? በጣም shiima gaamo kure laommota lowo gudaati leeltuetaati facci asse agure kaeentinni seejjummonsata adha gibboetaati agure harummo magano galatu iillosina xa dancha darajaati iille noommo insa kayinni busha heeshshooti laittoha ikkiha ikkiro anna xontawo maa ikkitayi gate annu loosirinore maa hiiqqaqqite abbite kaa itate moorate busha heeshshooti laittoha ikkiha ikkiro nooti xa tenne saatera wole wole gobba laittoha ikkiha ikkiro lophite madaraja iillitawo la'nayi hee'noommo mayinni kaennaati timirtete kaennaati tenne saatera xa laittoro baalunku timirte yinayi roso yinayi wote yaw manna xontara ka'u mayinni kaennaati egenno ajate kaennaati xa Itophiyinke buxe kaentinni woriidiha ikke baalante gobba leellayi noohu yaw egenno rosate tamaara hoogate kaennaati hakko ikko daafira baalunku yaw egennote aana kaajjoommero dancha labbaa yeemmote anas. Ishi haranchuyi ati caate qama'a agurte afi'rootto horonna woxxaateteno caate qama'ara sayisatto sokka kulie. Haranchu ani caate agurummo kawa afi'roommo horo bexaam lowo lowo egennooti afi'roommo yaate. Tenne giddo xaano wole qama'aarira sayiseemmo sokka kunne albillittete gobbanke lophitaa gede mannu dancha maarasebe danchu gari heeraa gede albillitte shiqqi yaanno gede assitaati maati egennote. Egenno demmo hiitto assineeti xa ama anna kabbarrayi gede gobba magari galteore rosiisawo mamaati ronsawo baala timirtewaati yaate. Gini koye caatewa calla qama'nayinna gongo'minayi honsayi ikkiha ikkiro mitte xiqime dinona gudaate calla macciishshanta. Konne ikko daafira roduuwinke baalunkura sayiseemmo sokka egennote aana kaajje. Caate kunni gana qama'aahuno woy xa shiimmaadu la'nayi ikkiha ikkiro anjete jammare baalunku caatete rosooti adhe sa''annohu. Ko'e roso marre ronsayi agure kaena baalunku caate agure kaeentinni rosisi aana kaajja gedeeti sokka sayiseemmo. Ooso xawishsha DBU raadoone macciishshaano su'minni galaxxeemmo. Salaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah ani lowo manchooti. Ay beetto sagalimmanta saga'leemmo hatte yanna iseta aguri ooso'ya xa hatto ikkite ba'ino. Ishi hatte yannara caate qama'ayi keeshshitto yannara heeshshokki hagiirraametenkanninso hiittooti? Ay ay beetto hagiirreho yinayiri dino. Hagiirreho yinayiri dino. Bunshe ikkiina ani rosiisoommo bunshe ane xonnayita ikkiina ani gamba assire caate qamasiisiroommore ane xontare ikkiteenna ani asse ani aliidi tuume taano ane bao yaanno beetto atini danfayate maasha Allah ninke xaa yannara xaa ooso mite timirte taana ane ooso xa caate rossiyo daafira caatete aana caate afidhuwa garaaba tungiwa doddanna Maganu ati seekki ella yaano rossaa ooso hoodete adhaa gedella huuccidhano iseetina xa kayinni rossaa ooso danchummate fultawo gobba xaqqantawo anna ama xaqqantawo diinenta diine rossuro diine islaamnateho quraana qara'e ille bainoha ille fantawo tini kayi ani hunoommoti rosiinsayire agure rosiinsayikkire rosiisoommo hatti kayi hambe'ya yannaati ani qama'oommore ani toommore diseeti ani hakkurella alballa tamaaroommoha ikkoommero qaaqquulle kore huntaata afoommoro tamaarsiisiroommoni ofoltine qama'e amme yoommoni ariibbu yoommoni e'aa wote ariibbu yaani darawo gamba assire qoteho wodhanni hay hatti lowotena leellishawo dikko annu buhisirooti taa gadani rosiisoommo timirte uro suuse nooete afaafidhaa daggawo suuse sagaleetenara ani rosoommorichooti ani qama'a noo mine ofolte no anere Abdella hige ani qama'a noommota hattee haare kuta tugumora hakkuyinni qama'e ille fa'nite abba xama hasiisaahe hakkoye calla yaatto ani basho caate boqote wodheemmona insa xa wolere jammartino kuni ufuunfayaricho Sijaaraanso shishaaka. Isi maa afoommo wiliilella fultanna afeemmona ani. Ishi caate qama'a oosora haranchunni sayisatto sokka marichooti? Beetto hakkuyi gana qama'aarira Maganuno hoolonsana danchumma egenno tamaaratenna tee haqqicho huntaata ikkitinota affe uminsa yannate wole gobba xaqqa'mitanno timirte timirte e'e gobbate xaqqamate loosse ka'e uminsanni jawaatate wole gobba hadhe ka'e timirte ikkitinota tamaarte uminsara xiqime abbate ise rosiiseemmo xa ani ise saaseemmo. Kaya ninketi xa gaabbine fulleemmowa hoongoommo. Gaabbano hoongummoro xa tini saate daggu wote Xa ninke tamaara didandiinoommona tamaarsiisira dandiineemmo. Xa kayinni insara roore egennote buicho fa'nantanno. Tee buicho hattee haqqicho agurro manchooti iillaahu. Tee buicho agaa manchi hattee haqqicho agurro manchooti. Jazakallahu khairan Allah baxe oottoe xawishshira DBO raadoone su'mi galaxxeemmo. Honse saate iillishshiyo manchi. Ishi hashsha caate qama'e galatto yannara mite yannara soodo jawaatte ka'e looso iillatto yannantenni. Hakkoye qamaummo barra makiina duhinoommero duheemmo. Kayinni hattee qamaate agurummo gedensaanni kowiicho ofolloommo illete laeenna massine booneo tungeenna agurie yee dafeemmo. Hakkuyi ikkino daafira lowo gudaate hee'reennaseeti. Bero noota wolqa gudisse ute noohe too qoltenni umise gilkoose umise qasse wolewa xuurtino. Allahu akbar. Ishi haranchu yaate gede daddalanorano qama'arano woloota xaphoomu sayisatto sokka marichooti haransite. Ishi ane gedee shabaabootira saaseemmohu tee caatete gudday qama'a agurate timirtete rosoho xinkaarete loosoho xinkaarete manchu tamaaraanori manchu ooso tamaartaanori manchu beetti fulaano sibsawa fulte macciishshate biyaansi hakko hawoommota kuleemmohena roduuwinke yaa dandiitawo koye te DBU ledo hordofaanona yaa dandiitaana xa mitte gubayira fulle albaa uurrite coora didandaatto illekki mooraanchu garaati hattee caate gama'naa hiittoo baseraati tunsiyo base አብዛኛው ላምቡ ዳንቤተ ጣዋዋና ማብራት ዳንቤተ ጣባዋ መጋረጃ ወዲኔቲ Koye age dimbeohu afoo age dimbeo manni kurraaze woy maabiraatete ampuule la'a dihasirawo ille ille qasse la'akki daafirana iseno hatto assitawo yaate. Ise biyaansi hakku shiimarella gibbaana tini laambo biyaansi gudisse xoossate hasiisidha tunsote qama ittoro mirqana tufuu yaatto kuni mayi nooho ikkiro dafoommo ani dambete godaate nooseta tunsote manchu beetti ofolle afaani danchummate natsa iqideere ofolle afaani dafa afaakki daafira kuni umise hakku gudaate kuni mittu barra qama'eenna wolqa reya geeshshita naqaanohu maahooti hatti wolqa biyaansi ajja ajje diro loossayita ikka noohu mitto barra daggaarichi ati sheexaane dikkooto manchu beettooti hakko ikkino daafira temilikkite kayinni macciishshitano manniranna shabaabootinkera qama'e loosonsa habbe loosidhaa masmara cinqillaatensa ba'anorira aguratenna ashaashalate manna ashaashalewo widira doogo harate lowontanni yiqirtuu ledo xa'mireemmonsa. Jazakallahu khairan Allah baxe oottoe xawishshira DBU macciishshaano su'mi galaxxeemmo ayirraddu DBU raadoone macciishshaano baalunku wonanku hasaawinsa hee'noommoti Sidaami qooxeessi wedella woyinim woxxaate caatete aana noonsa laooshsheeti uyitannanke la'nanni hee'noommo xa mule'ya wole amma'no harunsawo rodiiti leellaahuna isiwiichinni caatote hedo adha hasi'roommona keere lossitto? Keere lasoommo mansa Maganu. Ati wole amma'no harunsaanchootina Sidaami qooxeessi daatto beettooti na ninke muslimoota hiitto assitineeti la'inannihu ki'ne? Musliim baxaami lowohunni caate qamaanni yannansa saasanni wolootu qama'aakkiri timirteteno ikko lowohu hadhino. Kayinni qama'anni yannansa saassanni gudaate abbitanna tenne laen. Galaxxeemmohe lowo geeshsha. Akkaawekkira qooxeessikkira caate qama'awo goaddanyooti woy jaalla noohenkanni atera? Gooddanyooti lowo gooddanyooti jaalla nooe. Bire ledo qama'neemmo shiimu ani ineti tege alba qama'eemmonkunni Agurootto. Aguroommo. Agure kayinni agure insa seejjeemmo qama'inoontina agurre tini yanna tamaarranni timirtetenni lophote lophinannitena agurre yuummo yeenna adha gibbe ani yuummota amaalummonsa amaale adha gibbe baxaam lowoonni hakkuri too geeshsha qama'anni yannansa qama'atete saassanni badhe higge nore lae. Ishi akkaawekkira muslimootu haammatu no haammatu muslimootuno loossari no marichooti insa baxxinayinso hiittooti insawa qolle kaentinni gamba assa ho'laa'ne coye marichooti Insa baxaam banxeemmo lowohunni assine banxeemmo musliimu geerru imnete yaw amaanooti lamenti taaloolla banxeemmona insano gini banxeemmona qama'a dibanxeemmo maara baxa hongeemmo qama'anni yannansa saassanni lopho badhe qoltaano daafira tini yanna lophote idigetetenniiti lophina'ne ikkite daafira qama'a Itta banxeemmokkiri badhe idigete badhe gaano daafiraati. Agurre idigete badhe goonkena qama'a agurtine lophote dirange soorramme yaanni togo seejjeemmonsa. Ishi ki'ne muslima ikkitinayikki gede giwisaa coyi giddo isiliminnu giddo leellaahehu marichooti? Isiliminnu giddo leellaari danchummatella isilaminnuno inneti kiristinnuno lamunku yaa inneti taalooti. Ikke daafira lame kiristaanu ammannotino Maganu mittolla yaanni ammanino. Musiliimu ammannohuno Maganu mittolla yaanni ammanino. Ikke daafira danchummatella tini. Isliminna eate caate kiristaanu roduuwinke isliminnu widira higge eate caate gibbawo yite hedatto? Bexaami lowohunni asseete hedeemmo. Caate hasiissaakki doogooti. Lopho bexaami lowohunni badhe qoltaa daafira ineteno badhe qoltaa daafira ini musiliimahono su'ma huntinoti waanna caatete umikki deerrinni ikkite daafira caate qama'a dasiissanno gudaate iillishshanno. Caate muslimootu caate qama'a daafira kiristaanu roduuwinkeno muslima ikkitoha ikkiro caate qama'a hattoo roduuwa ikkitanno daafiraati isliminnu widira eatenni roore xeertidhahu yiteeti hedo noohehu. Iseraati konni daafira qama'anni yannansa huntanno daafira lophotenni ga'a bire ledo tamaarreemmo ooso musiliimu ooso caate qama'anni yannansa huntanni badhe higginota ninke kiristaanu ooso baxaami lowohunni lowo deerra iillitino timirtensanni yannasa sukkinni hadhanni ku'uri kayinni qama'a yanna hunte badhe higganni badhe higge lowo oosonke musiliimu ooso badhe higginota la'anni iseraati qama'a dasiisseemmo gudaate iillisheemmo. Ishi addinta galaxxeemmo haranchunni xaphoomuyi macciishshawo mannira sayisatto sokka caate qama'aarino qama'aakirino woxxaate sidaamuyitera wo'munkura macciishshanno sayisatto sokka. Macciishshate saafeemmoti caate qama'a dasiissanno yeemmote assaawe'ya caate qama'ate gudaate iillishshanno daafira qama'a dasiissanno agurreemmero isi danchate yeemmo anete ikkummo. Oottoe xawishshira DBO raadoone macciishshaano su'mi addinta galaxxeemmo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkaabekkira mannu caate qama'aho haammatu noonso yitu? Lowo lowo manni no gooddanyaano ya ane maa'nuulli nafi haammatu no qama'aari xaanni. Kuni ani nafi albaa wodhino. Ishi mamootinku jammarteeti se mamootinku jammarteeti se qama'a hanafootto umurekki idimekki me'ete heedheenaati caate qama'a hanafootto? Lemuu diri kawa. Ishi lemuu diri kawa afirootto horo marichooti gudaates marichooti? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Kuneeti ise maayee kuleemmohe kune la''atto wote xa ani laittoro dileellaa noommo. Kune ise la assitinoe togo kushushsha assite nooe gara dila'aa no ati. Wolurinni wolewa rosse iillattokki gede lowo deerra marte iillattokki gede lowo looso loosattokki gede qaete hosiisse togo assite mooshshite albaanni hosiisse dintseno shituheti caatete woluri asse herdino xiwaa herdino. Horonta hashshano barrano yaa rabbi kaa'lee yaanni badaxxe hakko salaaticho calla kaeemmota dooltaae hakkoye nafi sagadeemmohu garu ise qamaoommo huneetinni wole seedise qarae seedise uurre masirate leeli nafi sagadeemmo ise qamaoommooti hashsha kae uurreemmo. Ise qamaoottokki woyte Ise qamaoommokki woyte goxichu laa ilaaha illallah lame barra goxeemmo mitto hashsha galeelummoro. Roso mayira rosaa gitto? Roso mamaa roseemmo tini heedheen. Guaddanyootu noohe roso rosaati? Nooe haammatu noo. Caate qama'aareeti diqama'a? Qama'aareeti. Caate qama'aa heedhee hiitto ikkite rosate jawaattu? Atis mayira insa gede ikkite rosaa gitto? Ani alba quraanaho yaanni alaawu geeshshano fuloommo. Hakko fuloommona insa roso qaxxaltu ani hakkira fulummo. Hakko badaxxe kayi quraancho anabbaba gudummona ise kainohu hadiisano diqaraoommo tafsiirano diqaraoommo togo ikke calla lagato. Hakkuyi daafo insa badaxxite kayi rosonsa rosse shoolu beetti geeshshi xa alhamdulillahi looso amadden. Amaddirono kayi huneetansa laeemmo wote hakko ciigga surbicho mitto albaa wodhitaana diku'ii qama'aakkiri geeshsha dijawaattiyoreeti. Dijawaattiyo lowo geeshsha. Da'iifoota. Hakko hedhe Allah kaa'leenna salaatu noonsa daafo hakko masgiida jumaao martaana hakkuyi sababiilla afidhiyo hakkeere nafa. Ishi ateti albillichokki hexxo marichooti? Ise qama'e togo ikkite hee'rattonso woy ise agurte ka'eentinni wole heeshsho assawattonso hedokki maati haranchuyi? Allah baxohena taate lowohunni ane ba'a noommota affe gatisattoera olantaa noottohura mi galaxxanni taate techoo jammare maganu kaa'lie yee ki'neno du'aaye dihakko garinni ise agureemmo gede huuccitinaera arrinyu xa'mireemmo. Inshallah Allah suwisonkena ishi wo'munkura sayisatto sokka caate qama'a baalira caate qama'atenni ba'ringi gantoommo gede wo'munkuuti farci'rayi noohuna Kuriuu macciishshaanora wedellaho annuwaho amuwaho wo'munkura sayisatto sokka marichooti? Sokka sayiseemmoti ooso xa haammatate la''a noommoti caate qama'anni Moozaarete yinanna maxxaa hadhanni shinqaaddu qaaqqu Moozaarete? Ee Moozaarete yinayro dafeemmo. Caate maxxe lame birraoo codhita. Hakkoye adhite busukuuticho itte hawarro hakkii dagguro amanna anna xontaa yaa hakkuri hinkuwa xurtiyori laeemmote shinqaaddu qaaqquulli dibiifa biiffeyoreeti. Hakkuri dana ba'e dimeeccidha dirossa diqara'a. Konnira xaarinyunni xa'mireemmoti ditenne agurte xa gobbate lowo lopho fultaa noona hakka higge xooqqaa di egennonna looso hasidhaa gedeeti. Oottoe xawishshira DBU macciishshaano su'mi addinta galaxxeemmo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hiittooti Sidaami qooxeessira gede caate iilliteyokki base dinona ki'newano daggewonsa habbe sa'e adhe. Tenne xa'moottora lowohunni galaxxeemmohe DBU su'minni na lowo geeshsha tini marteyokki gobba dino Sidaamaho yinayiwa zoortayi no ise. Ise Maganu hooliro ikkiina zoortayi no ninkewa no lowo geeshsha no. Na ninkewa no yaate albaanni mittu manchi goco woyya abbine konnenna caate ane ofolleena duunni aye ikkiro goco adhe agureentini caate adheemmo yinohu mayinniiti caatete baxille kainoati ninkewaati hakku manchi. Qooxeessi'nera caate qama'ahu mannu haammatu no yaate kulattoe gari. Haammatu kiiro nafa dafino rodii'ya kaeemmo mini. Hayi anera rodii'ya giiraae loosano loosana dambete qama'a. Qama'a ikkiro soodo buna kayinseenna dikaa. Ange ka'nayi tenne isi hudi'rinohu kae sagalete ama'ya xona. Wona isi goxeyowiichinni kae sagale abbi ama xona. Ayi bunaho kayinsi yannara gongo'me giwaho hakkiinni kae tenne sagale dinona inte ka'no isira agurra hedikkiyo yaw gobbankera haqqe shamateeti buna gafi'nayihuna tenne haqqe shama mii abbine isira iillinsha hatteera isi ledo. Wona mannu isi saatira isi caate qamaeo daafira goxeeti noohu tenne umisi hasiri saatira mannu ledo beessawete ledo xonamaa yaate. Isi woshshinayi woten iso woshshinayi hadi lawa isi milli yaannona yee yiha lawanna afte woshshidha. Na lowo geya goddaasseenna goxe noona akkawaawenkera lowo geeshsha gudaate abbiteyona aneno Maganu gatiseenna gate fuloommo yeemmo. Baalintanni akkawaawenkera ooso rossa soodo shiimare qama'ate iilliteyokki yannara mitte lame sase shoole kifile marta geeshsha tamaartawo. Tenne hakkiinni onte kifile marta wote basi caatichu anga nookkiha timirte mine nafa diadhawo. Caate anga adhite hadhawo mite baqqa lamala hakka ras desta yinayi hakkira martu gedensa agurteentini caate qama'nayi wona yini du'a yada gamba yine ofolinayi xanna'aari dino tenne ubbu sette sa'a hooggu sase shoole higge ubba ise tamaarayi hoseemmota agurte qae higga diloossa sammite tenneeti egennoteno badhe higge caatete calla manna ikkiteeti noohu yaa insa badda badde dafatto caatete mannaati yine woshshinayi gedeeti la'nina ikkiro noo deerri ayi kuni halaalehona togo yineemmote xa manna caate hunne yinate mannu caatete calla hee'nayiha lawansa caate calla qama'ne woy ise callanni afi'ne hee'nayiha lawanna togo yinanni wote ooso ninke huntara xaqqa'mine hee'noommota inte ise hee'noommota huntara abbidhu coyeeti yaanna seejjineennano diadhaho na caate lowo geeshshi gudaateeti mannaho abbitaahu maalabihe wona yininte gede a itteennano atera horonta baqqa munde hoolte agurteennahe gaggabbaati kaatto mitte taarike noona mittu manchi noo yinoe kuni soodo egennaamohona hashsha dancha sagale ite woy soodo kedho dancha sagale ite kae tenne caatichosi wodhawo mannu afaa yanna isi caaticho boqote noota wodhannaati anfayihu mittu barru baala soodo isiwa mare buna buna agaana isi caaticho laficete wodhiho anfayi hakko wodhe buna agawo aha isi misayi hari dancha sagale citiyo daafo yayi dureessa manchooti isi loosi'raawo gin kiinni afita ha isi togo assitaa yaannoti di gute gute hakku qama'a jammariyo ki qama'a jammareentinni sayikki barra goxiyowi kae shuma daggeena gobbara fulay gaggabe mayra saanqa cufana mare diwa Wona dhimiseno mayra gaggabeta? Ku'u laeemeo misaaha laiyo hakkiinni gaggabe mare saanqa te ayikkichi qama'a wote godoba tugattan ane gaggabisse saanqaho ganattaa yino mayinniiti kuni caate bexaami horonta manna goddaassa yaate sammite mundeen hunda danano manna dilawa yaate hinkosino kolishshiishshawo lowo gudaateeti abbitaawo konne ikkino daafo ise gudaate kiirrantenni isera no xiqime haansi haa'niro woyyaawo yeemmote anna na mitte kayinni kowiicho albaanni muslima ikkitiyo ooso mitu mitu kiristaana hadha yana caate facci assite agurta kiristaanimmate agurte muslima yana caateensa qama'a isi ki'ne xa'ma hasi'roommona hakko isi muslima caate Muslimu ledo amadanteyotenso caate mayiraati satte xamao ki'ne yiqirta asseena ki'ne xa'meemmona yeeti tenne ki'newa abboommo. Inshallah tenne macciishshe DBU raadoonera dawaro higga macciishshatto yannara inshallah ane ikkummokki wolootu qoltanna afattona. Qole kaeentinni wolu kiristaanu maati muslim isliminnu giddo hee're kaeentinni caate giwiyo manni caate agurate yee kiristaana ikkahu mannu noona konnira noohe laooshshi marichooti? Tennera nooeti bexaami tini hambeteetina mannu caate afi'rinohu caatesi loosi'reentini woxe adhiha ikkiro ninke xaa geeshsha te'e wole hadiisu zamara ikkitukkinni woxe adhiha ikkiro qarru dinona ise qama'a hee'reni ma loosi'ra ma loosi'reentini daraja iilla hashsha ise barra ise qama'a hashsha mine dayintinni wol haqqe dabbiyo ama'ya xonaawo adi bai ate ila ba'o yee ane rumawo ama'ya assitiyori dino ise meyaati abbine ala ishsha abbine ala loossa konne ikkiyo daafo woy looseentini gatesi loosi'nanni yannara wona yiittonte gede goxe sayisiyo tenne gonxaa yannara ise aanaati sayisiyo konne ikkiyo daafo bexaami lowo geeshsha ani yeemmonti igarrantiyona aggaxame xa'moottoe daafootina caatena du'aayye mittore amadisiissari dino muslimu du'aayye assiraahu Allahno kuliyo garinni qunuutete Allaha waajjinay huxi'nay wi'linay assi'nayte caate qama'nay wi'linay hee'noha diikkiyo ajab yinay hee'no ajab yaa isi mayyaate hagiidhino maati arawinya ajab yinay baxxeyo qaali wolu maala'li yaate maala'li yaate maala'li ise qama'nay hee'ne ise maala'li yinay hee'no yaate kuni du'aayeteni lowo geeshsha xeertiro yooti ise ise rumma hee'no yaate hakko qama'anni rumay mimmitonsa rumma hee'no yaate go'e abbi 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 yaana goofiya ikkiro fule xarainohuna du'aayyenna caatete mereero lowo lowo xeertinyooti noohu du'aayye assira hasi'nummoha ikkiro mittu afaakkinna mittu afaakkiwa Allah calla afawa marre du'aayye assira dandiineemmo atin ani gamba neentin ate du'aayye assi'eemmo ani diassi'reemmo du'aayye atera ate assi'eemmohu may kooto daafuta dimancho di ate iltiyotilla iltiyo ane ani diassi'reemmo ate afiyo magani ane mayra afa hoogeenna ate daye du'aayye assi'reemmo caate suuseedhu ekkuro hiikka hasiisae way ani maaxameentini ikkitona qama'e loosi'ra iibbishaa gede asse hakkoyeno ise hoolanturono yaate yaa dandaa hoogummoro yaate konne ikkino daafo du'aayyenna caate samaenna baattote geeshshi xeertinyi noose yitawo ane hedo. Xaphoomunni noohe laooshshenna macciishshaanote sokkate yaattota sayisattora huucci'reemmo. Lowohunni galaxxeemmohena tini bexaami roduuwi'yara sayiseemmoti bire qaete hee'ne yawu ninkeno insa ledo karsiisamme insa ikkine ba'noommo caate ikkine ba'noommo daafo xa shiimare goowu noowa godowu shiqqi godowu noowa goowu shiqqi yaanno yaanno sidaamuna hakkuyi geexa ninkeno shiimare milli milli yinanni gobbate gobba taraambanni mannu ma heeshsho nooro anfummo gedensa lowo lowo geeshshaati gudaatena xiqime anfoommona konni ganaanni noo roduuwinke caatete noo'ne suuse agurtineentinni loosi'ratenna dadda'late ama'ne beetisawe'ne kaa'latenni rosate jawaattinanni gede caatete baxille shiimare badhe qoltine anna'ne ama'ne baxate roduuwa'ne baxate timirte'ne baxate diine qur'aana baxatenni masgiida higgine dodatenni mimmito'ne gamba yitineentinni bunshete gargartine danchummate widira qoltinara Allaha su'minni xa'mireemmo'ne yitaati gatteennaatilla huluullame goommo. Jazakallahu khairan oottoe xawishshira DBU macciishshaano su'minni addinta galaxxeemmo. إلى الله سرنا والجنان مرادنا وكل إلى الله المهيمن يرجعون وكل إلى الله المهيمن يرجعون ضع الكف في كف إلى الله سيرنا ضع الكف في كف إلى الله سيرنا فليس لنا فيما سوى الله مطمع فليس لنا فيما سوى الله مطمع نحن الخطى بجدة ومحبة إلى